Tere õhtus kõik minu tõelised sõbrad ja tuttavad. Tere hommikust, tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust, kosmos ja galaktika. Täna olen ma järjekordselt Acapulco rannas, siin lamema serval. Ja seekord siis räägin iseendaga siin rannas lainetuse taustal. Hommikupäikese käes ja ütlen kohe ette, et ka tänane jutuajamine mul ehk siis lindistus minu isikliku elu fonoteeki, kartoteeki ei pruugi nagu sobida ja meeldida paljudele ja sellepärast ma soovin et kes seda ei taha kuulata, kellel see meeldi, hoiatan juba ette ära, et palun ärge kuulake, et teil ei ole vaja teada, mida ma ise endaga räägin ja see ei olegi teile absoluutselt mõeldud. Ma alustaks tänast mõttelõnga siis sellisel kujul rääkimisega ise endaga, et siin, kes ma praegust olen, ükskõik, kuidas mind siis siin maailmas kutsutakse inimesena või inimeseks ka teid. Me oleme elanud mingisuguse ajastu pika teekonna läbi käinud, ühte koma teisi maailmas näinud ja ma räägiks iseenda lapsega. Kui ma olin 4-5 aastane, ma mäletan, et meil oli kodus ilus raamaturiiul selline seksioon kapimoodi, minimalistlikus stiilis, selline väikene raamaturiiul, kapikene klaaskap, kus olid siis mõned kristall asjad, minu vanemate pulmakingitused, aga oli ka raamaturiiul raamatutega. Ja selles riiulis oli üks must paks raamat, millel oli punaste veriste tähtedega peale trükitud. Selle raamatu nimi oli SS tegutseb. See raamat oli vähemalt 300-400 lehekülge ja see raamat oli nii ahvatlev. Ma küsisin oma vanemate käest tihti lugu, kui ma väike pätakas olin. Ja et, no, mul tuleb seda nagu het pidevalt meelde, et ma tahan näha, mis seal raamatus sees on. Mul ema ja isa ütlesid, et see raamat ei ole lastele. Et seal sees on fasistide kuriteod, fasistide kuritegelik tegevus fasismi ajastul piltidega. Ja mina kui väike laps mõtlesin, ma kavaldan oma vanemad üle ja kui ükskord ma olin üksinda kodus, neid kodus ei olnud, ma sätisin kõik toolid, padjad ja ma olen sääre pealt alla kukkunud seal riiulit, aga ma sain seal raamatu kätte, SS tegutseb. See tõesti oli mingi 300-400, võibolla isegi 500 lehekülge. Ja teate, mis sealt raamatust nagu eriti mulle lapsena silma jäi. Sest ma armastasin lapsena koeri, kiisusid, kutsusid. Kõiki loomi, nagu me lapsena kõik oleme armastanud, me oleme neid kasvatanud. Me oleme kasvatanud neid läbi eluaegade üllal eesmärgil. Aga mida ma nägin? Ma nägin, et fasistidel olid koerad ja neid äsitati inimeste kallale ja nad lõhkusid inimesi seal raamatus. Pildid olid SS tegutseb ribadeks. Nad äsitasid inimeste kallale igas versioonis, konditsioonis. Neid hundikoeri, verekoeri, kes iganes neil olid. Ja need pildid olid sedavõrd hirmsad, et tõesti ma sain aru, et see raamat ei ole lastele mõeldud. Nüüd on läinud kaks inimpõlve mööda. 30 aastat tagasi Tartus saatis üks näksip, teada tuntud Eesti rahva aumees rahva kallale. See oli sügal sööti ajal, enne Sovjetistani lõppu. Koerad. Need samad koerad sellisel kujul, mis oli seal raamatus SS tegutseb sees. Nüüd on 30 aastat veel mööda läinud. Ja mida ma näen? Ma näen, et jällegi
on uus fašistid tulnud tegutsema ja nad lähevad rahvale vastu täpselt samasuguste koertega. Ja täna olid need koerad võibolla suukorvistatud suukorviga, aga need koerad on välja õpetatud inimesed teie kallale. Nende koerte eesmärk on teid elimineerida, teile kallale esitada. Ja vaadake, mis on saanud ühest toredas koerajuhist. Ma ei tea, kui toreda eluaeg on olnud, aga see mees, keda ma nägin seal videoklippides, kelle koer ja kes tõmbas pikali vanamehe seal kusagil Toompea serval ja äsitas oma koera inimeste kallale. See oli täpselt SS tegutseb raamatust. Otsige arhiivist, võibolla leiate kusagilt Eestist. Kusjuures see oli eestikeelne raamat veel. Ja täpselt üks pilt sellele, et ilusast koerast on välja kasvatatud siis politseile vajalik inimvaenulik koer. Ehk siis koerte missioon siin maailmas ei piirdu ainult kurjategijate ja pätide püüdmisega ega kusagil. Vangilaagrites võibolla valvuritel on need koerad samasugused. Vaid neid on nüüd ka õpetatud välja inimesed teie kallale ajamiseks. Ja laske ainult fantaasial lennata, kuna neid võidakse kasutada jälle, kus neid võidakse kasutada. Kui midagi selle uusfasismi aparteidi korrale ei meeldi, kui te olete vales kohas valel ajal, kas või kogemata või juhuslikult või uudisimust, saate te tunda neid näksipi välja õpetatud jüngreid koos koertega. See oli üks teema, mida ma tahtsin puudutada. Teine teema, mida ma tahan rääkida, ei ole vähem tähtis. Teine teema on see, mida ma just postitasin paar tundi tagasi. Ja millest ma olen rääkinud juba nädal kaks tagasi, pool aastat tagasi, aasta tagasi. Et tuleb uus maailmakord digitaalne koonduslaagri ja mitte kellegildis sellest pääsu ei ole. Ei ole vahet, kas te olete õla alla pannud üks kord, kaks korda, kolm korda. Võibolla teatud juhtudel on isegi parem kui neljandal korral rahus minna looja riiki ja seda jama kõike mitte pealt näha. Või viieldal korral, mis iganes. Looja otsustab selle üle, keda ta võtab, keda ta jätab. Kellel ta annab mõistust, kellel on andnud mõistust, kellel ei anna mõistust. Aga Austria võttis vastu seaduse, et kuni 24. novembrini istuvad kõik need kodudes, kes pole õlga alla pannud. Ehk see sama aparteidi fasismi süsteem, millest ma rääkisin, kus ma istusin Peruus Cuscos 7,5 kuud nii-öelda vabas fasismi laagris koduses arestis. See on nüüd jõudnud Austriasse. Vaadake minu postitust. Te näete selle originaalartikli. Ma arvan, et terve maailm kirjutab juba sellest. Sellest kirjutas ka üks Eesti väljaanne. Ja tõlgid ise ära saksa keelest. Või mis keel seal siis on? Minu arust on saksa keel. Ja siis te näete, et mitte kellegil enam rahu ei anta, kes ei ole õlga alla pannud. Mis tähendab siis teistpidi seda, mida ma olen jällegi rääkinud, mida keegi ei mõista, et miks te kaotate kõik töö. See on väga selgelt öeldud, et inimesed ei tohi tööle ka enam minna ja kodus võib lahkuda ainult äärmisel juhul. Ja nüüd mõelge, kui teie töö, kui teie äri, teie business, kõik on seotud omavahel, kus kõik on nii-öelda ühes ketis. Eesti on ju väike riik, äri on ju väike maailm, toitlustus, kohvikud, muud teenused. Ja kui sellest hakkavad puuduma varem või hiljem inimesed, sest neid on koju lukku pandud, sest nad ei olnud nõus õlga alla panema, siis mis te arvate, kui kaua peab vastu veel kord see
praegune töötav süsteem, mis juba on tegelikult ära elimineeritud ja hukka aetud. Ja nüüd me jõuame selle näite, Austria näite taustal sinnamaale, kus ma just nädal aega tagasi rääkisin, et kõik need lambapasside kaotamised ja need ettepanekud on ainult poliitiline manipulatsioon poliitprostituutidele. Ei läinudki paari päeva mööda, kui hakkas jälle mingi jura jahumine. Ühed ütlevad, teised ei ütle, teadlased ütlevad, mingid, ma ei tea, jollerdajad, mollerdajad, kanneldajad ütlevad teistmoodi, et saate aru, kuidas manipuleeritakse teiega. Ja lõppeesmärk on nii kui nii kõikidel Euroopa Liidu riikidel, ehk siis globalistide Euroopa kui pilootmaa, kaasa arvatud seal võibolla mõned teised maad, Austraalia, Uus-Meremaa, Iisrael. Kiiremas korras kõik kodudesse sulgeda, minimaalne liikumisvabadus, sest mitte mingit vahet ei ole palju teil õlg alla pandud, sest uued tüved, Omikron 2 on tulemas, see on juba teel. Tuleb 3 ja 4 ja tuleb 5. Ja see on põhjus, miks mitte kunagi enam vabadust ei tule. See on põhjus, miks lõustaraamat loob oma metaversi süsteemi. Ja see on põhjus, miks teile jäetakse ainult voodikoht. Ükskõik ka siis kodus, korteris, kampuses. Ärge unustage, et suured higipöörde ja rohepöörde taustal, miljardi taustal, mis Eestile tagastamatud abi eraldati, on ehitusel Põhja-Eesti meditsiinikampus 2/3 Eesti rahvale. Kes seda ei tea, kerige tagasi minu lõustaraamatus, leiate neid artikleid, leiate kõik seda infot, leiate kõik need projektid, mida Eesti on selle heaks juba teinud, kuhu poole suund on võetud. Ja mis selle asja tausta juures nagu kõige huvitavam on? Kõige huvitavam on see, et oi-oi, kui palju reklaami nägusid me oleme näinud, et paneme õla alla, olge terved, olge tugevad. Kes ootab lotovõitu, kes seda, kes teist, kes kolmandat. Kuid iga päev, absoluutselt igal hommikul, kui ma Eestiga suhtlen, Eesti uudiseid kuulen, kuulema uudiseid sandistatud inimestest, suurte hädadega inimestest, noortest inimestest. Naised kaebavad meeste peale, mehed kaebavad naiste peale. Küll siit valutab, küll sealt valutab, küll väsimus, küll see, küll teine, küll kolmas. Nüüd mõiske või hakkate ehk mõistma, mida tähendab sõna utiliseerimine. Ja just utiliseerimine, oi, praegu oleks kõik mu asjad ookeani sisse tõmmatud. Läks õnneks. Et utiliseerimine tähendabki seda, et teilt võetakse eluvaim, teilt võetakse elujõud. Sest ma olen 100 korda rääkinud, mitte üks vaktsineerimine maailmas ei ole läbi aegade toimunud. Ja võibolla seal kunagi ammu oli täpselt samamoodi kohustuslik, aga selline aus vaktsineerimine ei ole mitte kunagi toimunud. Sellises lamba järjekorras nagu konveieri peal. Ja mis iganes see kokteil sisaldab, mis iganes seal sees on, mitte keegi ei tunne huvi teie tervisliku seisundi ja organismi seisundi üldiste näitajate vastu. Mitte ühtegi proovid, kes te võeta lihtsalt õlg alla, jalaga perse ja nii-öelda rindele. Nüüd me näeme, kuhu see rinna on jõudnud. Parimad mehed lähevad. Lähevad kaitseliidust, lähevad siit sealt. Ja ma ennustan, et kevad tuleb väga selline, väga ebameeldiv. Sest nüüd on ka reaalsusel saanud see, et lamemaalaste need vandenõuteooriad ja ennustused ei olegi vale olnud. Ja täpselt nii on juhtunud kõik see asja. Ja järjest need juhtumid süvenevad järjest enam iga päev.
Every fucking day tuleb neid juurde. Every fucking day, nagu ütlevad inglased need protestijad, kanadakad. Peame me võitlema selle vastu, et meie mehepoegasid, meie naisi lapsi päästa sellest globaalsest hullusest. Ja võt see oli sõnum siit aga pulgurannast maailma servalt. Seekord minule kui väikesele lapsele, sest ma rääkisin täna ise endaga, kui ma olin 3-4 aastane, ärge pange pahaks. Kui minu aju poolkerad töötavad nii ja ma räägin ise endaga. Ja veel kord ma ütlen, et see kõik, mida te kuulsite või kuulasite, see ei olnud mõeldud teile. Aga kui teil nii suur uudisimu oli, siis ise vastutate, mis emotsioonidega te nüüd edasi toimetate. Aga mina selleks korraks lõpetan. Olge vaprad, olge terved, sööge palju vitamiine ja vaadake vastu päikesele. Ja tahtsin veel lõpetuseks öelda, et mõelge nüüd, kuidas näiteks Austrias on võimalik linnades ja korterites elada. Ja teleporteerige ennast Austrasse ja mõelge nüüd, kui te elate Tallinnas, Lasnamäel, Mustamäel, Tartus, Annelinnas, kus iganes Pärnus rannarajoonis korterites. Kui te pannakse nii-öelda tööpuhkusele, pannakse sundpuhkusele 7-8 kuuks, mida te edasi teete. Ja see on teile mõtteks, mõttekoht. Ma arvan, et see on ka teema, mida võib arutada avalikult. Arutada omavahel koduses pereringis, kus iganes. Sest see kõik tuleb. Aitäh teile ja ilusat päeva! Ilusat õhtut!